Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, sanakda Al-Mukarram Al-Ustaz Edi Karyawan. Nggih. Para asatiz, para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya hormati. Hadirin jamaah bini laki rahimakumullah. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih tengiring tekican umur. Alhamdulillah. Karena lueq semeton jari tiang saq sampun bejuluan tepanggil siq Allah Ta'ala, maraq saq nyeke lalo bilinan mangkin niki. Araq saq tepanggil sebinian atau seninen, araq saq tepanggil selakian atau semame, araq saq tepanggil sahabat, langganan belanje, tetangge, beraye, tepanggil. Mun tiang pelungguh sami beli-beli syukur temasih tekican umur kali sekali, alhamdulillah. Kedue, beli-beli syukur tiang pelungguh sami masih tengiring tekican kesehatan. Karena lueq keluarga tiang pelungguh sami saq tekican cobe penyakit siq Allah Ta'ala. Araq saq nyeke-nyeke timpus, araq saq nyeke teperban, teoksigen, teoperasi, macem-macem. Muiling mun tiang pelungguh sami tekican sehat siq Allah Ta'ala. Paling beleq syukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala malik. Mun tekican endah tepiaq siq Allah Ta'ala jari manusie. Manusie dan jari manusie niki. Kembeq? Karena kuasen Allah Ta'ala piaq tejari manuk. Ande laeq tepiaq tejari manuk, ie tejari tegorok-gorok, kandoq dengan bebuke nyaur. Ie jari side. Laguq syukur teke ili sering pelinggih pikiran niki. Kuasen Allah Ta'ala piaq tejari manuk, bebek. Ie jari tegorok-gorok, side kandoq nyaur. Kuasen Allah Ta'ala piaq tejari kedit, tuber-uber, demen tanu paren, tuber-uber, siuq-iuq. Nah, laguq alhamdulillah. Tekican tejari manusie, mu sehat endah, lebih-lebih paling beleq nikmat tekican siq Allah Ta'ala karunia itu entan saq jari dengan beriman Islam. Kembeq? Karena dakaq dejaq tepiaq jari manusie. Laguq ndeq tekican hidayah to Allah siq Allah Ta'ala jari dengan Islam, atau dengan kata lain, manusie jaq jari, laguq jari dengan kafir ndeq tekican hidayah, maka naudzubillahi min zalik. Nah, niki syukur, syukur. Malik teteromboq karunie siq Allah Ta'ala berupa ini tebukaq atin lalo lampaq nyunjut lalo ngaji. من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة السنة. Sai-sai lampaq lalo ngaji, pahalen de saq selengkaq de lalo ngaji, maraq pahalen dengan ibadah atau sembahyang sunat setaun, ndeq betelah-telah setaun sembahyang. Nu saq selengkaq. Kaling saq due leng, kaling saq telu leng, nun. Kaling saq 10 lengkaq. Ie ampun, ndeq de girang terlambat lalo ngaji, tapi ni lain tepuniang kesidah, lain tecorong, lain macem, wah. Belong wah tais wah helor nano Ustaz Edi niki side laguq kemancen, dia dateng laguq si sabar no beliau niki sampoh side. Agak de tunah-tunah enten Ustaz Edi niki nggih. Berembe de tunah, lamun merariq due telu, alham. Ileng nyonya. Laguq berembe-rembe enten de amele tepemadu jamaah bini, laguq enggaq jatah mule nyonyah naraq sekeq enggaq ganggu. Ndeq de bau masih. Sebalik nyonyah berembe-rembe enten de kayun. Dende, gamaq kakaq, de pemadu dang dende. Sitang santer tunah kangen de kakaq Ustaz Edi. Meregen, tang saq pokok di tengah putih bagus penirem, tang tangan pemadu tiang. Basen ini. Laguq saq aran jodoh jadah, jodoh jadah. Laguq saq mula memang jodoh ditekican siq Allah Taala, maka itu tidak bisa dipungkiri. Alhamdulillah. Sebalik berembe-rembe ndaq melet berangen santri seni jok guru nde niki. Rembe-rembe kebelek lueq-lueq cewek inges-inges ya goda beliau, tapi suratan dari Allah tidak ada, maka tidak bisa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menu pelinggih de pire bedoe ndeq sebini, tiang araq sekeq masih tiang. Berarti masih naraq kesempatan tak kering dua, telu atau empat. Araq beleq jari pade di beliau. Iya, laguq araq rambok tejekan nike tuan guru. Mbe coba jebriai. Aran putih. Aran putih. Aran. Aran putih. Dakan araq ruan putih. Maran de parane rambok keni laun. Bulu pandan aran ni. Ketahuan daerah bulu pandan, bulu odak. Aro laguq mu iya bete pikiran ha menung-menung pinang tang dia. Wah, tamu milih coba-coba ya santri-santri hak do balik kan ingas-ingas santri tang kancen satak. Nah, ne aku milih-milih le kana wah tang coba-coba berangen. Wah tang coba berangen doang. Ya beliang ya sabu negip doang mu pinang tang. Aro burung wah. Alhamdulillah niki sibuk tang tiang para hadirin niki. Baru pengajian tang uleq niki jelantik jam 7. Jam 7 niki jelantik. Beterus niki le Braim. Jadi niki saq ketelu niki. Baris tulak jok Braim malik iya to tangah buke. Iya ampun tangkerang matur mulan dente debe melet merariq di tuan guru ke jamaah bini. Meniwa di depu di terumo. Meniwa. Laguq dakat dende pekayunan laguq saq mula jodoh teja insyaallah alhamdulillah. Allah. Araq balu le niki. Ndaraq balu ya aran anu doang dare-dare doang niki alhamdulillah. Niki pahalen saq selengkan maraq ibadah sunat setahun. Niki siq beleq pahalen dengan ngaji bulan Ramadan. Nah, oleh karena itu, jadi bukan ibadah ngaji saja yang besar, semua ibadah. Selapuq beleq pahalen mangkin. Oleh karena itu tiang pelungguh sami sampunang tangaq pekesiaq-siaq. Adeq naraq bae ruen peningketan amal ibadah tetimbang di bulan saq julu-julu. Mbe misal biase ngaji Quran araq dua lembar, mangkin teromboq mana-mana selembar dua lembar jari empat lembar lima lembar. Biase ndeq tuah sembahyang duha, mangkin sembahyang duha dua rakaat. Samaran niki wah waktu jam 8, 9, 10. Wah biase sembahyang duha dua rakaat, romboq malik empat rakaat. Wah biase empat rakaat, main idap taraq waktu sehat, romboq dua rakaat jari enam rakaat. Main malik idap romboq dua jari baluq rakaat. Begitulah seterusnya. Nah niki. Araq manik Nabi kene naumus shaim ibadah. Tindoq-tindoq dengan puase termasuk ibadah. Nah, laguq tindoq saq berembe nah nika niki. Tindoq saq lelahan lalo ngaji, tindoq kelelahan, tindoq kaya. No, itu yang tidur ibadah. Ti lalo begawean jauh bangket dengan niat sengaja lalo tuntut rezeki jalan halal untuk sangut ibadah, lalo ngaji. Juga tindoq ibadah. Laguq lamun tindoq oleh ingga subuh, Jangke lolos zohor, lolos asar, jangke magrib, tindoq-tindoq doang gawen, nu jaq tindoq jadah. Jangke keliwatan sembahyang zohor, asar sin tindoq doang. Jadi tindoq ibadah lawannya tindoq jadah. Nauzubillahi min zalik. Sing jangke nendeq sembahyang zohor, si kelewatan. Jangke nendeq sembahyang asar. Nah, niki nggih. Aku insyaallah lamun jamaah gubuk, napi aran niki? Kuang Mayu. Kuang Mayu, ya. Memang ndeq tebau kecer ini ya. Ndeq tebau kecer. Nah, hadirin rahimakumullah. Tiang pelinggih sami, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niki kan apal Quran umur 7 taun. Mamen ni lah kebelin saq umur 7 taun, saq koceten ni. Wan ie taun apal Quran 30 juz. Mun ie niki saq kode-kode niki ie taun kenyeke lon demen main beledog. Merecon, TikTok, apa-apa tiang. Lamun bulan puase Imam Syafi'i ngajin Quran sejelo tamat 30 juz sejelo di bulan Ramadan. Kelaung kemalem tamat 30 juz. Bace. Mun tiang pelungguh sami sang ndeq tao lah julu jaman-jaman. Mane-mane telu empat lembar. Mudah-mudahan saq bau sejuz sejelo, sejuz semalem. Insya Allah. Insya Allah. Amin. Saq penting araq ruang peningkatan. Araq peningkatan tiap bulan Ramadan niki, ndeq tetaq rugi lalo, pahale wah tekican siq Allah Taala, saq menu tesawur. Mun tiang pelungguh sami ndeq araq rue perubahan, masih santai-santai juga. Tidak ada guna juga bagi tiang pelungguh. Rugilah kita. Diberikan kesempatan untuk dapat pahala yang besar, tapi tiang pelungguh sami tidak memanfaatkan kesempatan tersebut, maka rugi dan rugi dan rugi. Nah, hadirin rahimakumullah. Tang ulang malik saprajat-prasat yang sampun tang matur piran niki piran. Manik Nabi sakene, "Man lam yubayyitis siyam fala siyama lahu." Sai-sai ndeq beniat kemalem puase fardu, maka ndeq sah puase. Sekali, sai-sai ndeq beniat kemalem saya puase lemaq aru, maka ndeq sah puase. Entan saq beniat kemalem niki disebut tabyitun niyat. Coba rembak-rembak, tabyitun niyat. Sekali, tabyitun niyat. Napi kenen tabyitun niyat? Beniat kemalem. Mbe aran kemalem? Saq teparan aran kemalem menun. Demeng ketelep jelo, araq magrib, dung ni beduk atau ngebang, maka malem wah aran. Artinya, kanggo tuah mulai beniat puase demen araq magrib, walaupun ndeq neman bebuke, walaupun ndeq neman sembahyang magrib, demen dung ni beduk. Misal masih lampaq, ndeq neman dateng bale, umpah dalai kaya. Mu ngebang di tengah langan tuan dait bang. Nah, beniatlah puase, ndeq neman bebuke. Laguq antara magrib. Nah, itu tabyitun niyat. Mbe entah saq aran kemalem menun, entah ndeq neman terbit pajar malem. Artinya, ndeq serinih tiap beniat niki harus tinggas witri, terawih. Ndeq serinih tinggas nyaur, baun tebeniat araq magrib. Kembeq? Karena magrib niki udah termasuk kemalem. Nah, niki. Pedas niki nggih. Wandin telupaq beniat, jari kemalem telupaq beniat. Misal, berembe jari puase, wah taq ngebang, taun inget ndeq wah beniat kemalem. Maka ndeq sahlah puase. Walaupun jaq ndeq sah puase, tetep wajib mejanding kanggo gaweq saq nyembatalang puase. Walaupun jaq ndeq sah, ndeq puase. Napi hikmah, napi manfaat saya mejan padahal wah ndeq sah puase siq lupaq beniat? Napi manfaat? Kan untuk menghormati hari-hari bulan Ramadan. Wajib menghormati. Nah, pedas niki para hadirin. Nah, bahasa dalam kitab Fathul Muin niki, wa yanbaghi taqlidul malik. Nah, laguq untuk menghindari jagaq-jagaq dendeq saq laun kelupaan tebeniat. Sebaiknya, bahasa dalam kitab Fathul Muin, sebaiknya tiang pelungguh sami juga bertaklid jok Imam Maliki saq kena niat jaq kanggo tebeniat sekali dalam bulan Ramadan dengan niat aku puasa lemaq sebulan bulan Ramadan. Coba rembak, aku puasa lemaq sebulan bulan Ramadan. Maka lamun wah berniat dengan niat yang tadi, maka andai lupa berniat lemaq lat, din berniat bilang malam, maka jari siq saq piran pertama kali. Laguq ingat, taklid jok Imam Maliki. Lamun saq bilang malam 30 jelo, maka 30 malam te berniat, maka bilang malam te berniat itu Imam Syafi'i, Imam Syafi'i saq baruq apal Quran umur 7 tahun anu. Nah, pedas niki nggih. Kedua, sikat gigi. Nah, ini dia. Sikat gigi dalam bulan puasa. Sunat dengan sikat gigi, baik ndeq puasa maupun puasa laguq illa ba'da zawal, kecuali demen wah galeng jelo leq dengan saq puasa, nah, nia jaq makruh sikat gigi, siwak, sugi. Kemben? Karena lakhulufu famis shaim atyabu indallah min rihil misik. Karena ambun biwih dengan saq puasa niki wah galeng jelo, niki yang diganti siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan yang lebih harum nanti dengan minyak misik kasturi di dalam surga. Nah, lamun sikat gigi sangkaq lamun ah galeng jelo, mun teteh ambun bengung biwih niki seolah-olah teteh ambun minyak sengeh kasturi di dalam, ha, din dia wah besiwak. Kelemaq waktu besiwak, jam 7, jam 8, siwak 10 maraq niki masih lah sunat. Nah, laguq lamun kadu odol berembe. Nah, ini jadi masalah. Lamun kadu odol, lamun kadu odol jaq, mau kelemaq maraq niki, mau bian-bian hingga zuhur, tetep makruh. Kemben, entan tesaq kadu odol niki seolah-olah tecicipi celet si potone, celet rasa makanan. Walaupun dijandi belet. Karena bahasa dalam kitab Anwarul Masalik, wa yukrahu dzuqut ta'am. Makruh dengan celet-celet si potonelan makanan, ande nak rasa sien. Laguq ndeq batal, sekadar celet-celet si potonelan rasa. Laguq demen keruan rasa, mun luaq terus tetehan peceletan saq baru, cuma keruanang rasa sien doang, maka ndeq batal puasa, tetapi makruh. Napi akibat barang makruh niki? Kurang pahalen puasa. Nah, seberembean menu tok jalur aman dia sikat gigi, siwak sikat gigi, demen tem inggas nyaur, sendeqman terbit pajar. Sendeqman araq subuh, wat taq sikat gigi. Nah, ini jalan supaya terhindar dari barang makruh. Siwak atau sikat gigi, bahasa, atau bahasa anu, sugi. Sugi, siwak, sikat gigi. Pada doang kena. Pedan jamaah bini, bau ndeq tangkap ke? Nah, mangkin ya tang buka masalah wuduk niki. Kan apire rukun wuduk yang? Beleq-beleq para santri, nanak jading selapuq. Apire rukun wuduk? Lamun rukun sembahyang araq pire? 13. Coba telancarang rukun sembahyang 13. Sah niat, kedue nganjeng, ketelu tahiyat, 10 bace tahiyat, 11 selawat, 12 salam, 13 aran tertib, saq julun tepejulu, saq Nah, sekarang masalah wudu yang sering terjadi, yang tidak terlalu serius tentang sita giring kita masyarakat berwudu. Perlu jadi sembahyang niki perlu ndak jenang onyaan lah sekediq. Kemben karena manik Nabi, "Al awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah." Saq paling pertama dia teperiksa catatan amal teleman di jelo kiamat adalah masalah sembahyang. Berembe entan wudu kena atau ndeq, andi sembahyang berembe entan ruku, berembe entan ruku sujud, iktidal dan seterusnya. Nah, itu sebabnya mangkin tiang ngiring buka sesi berwudu. Nah, lamun bisuq piran ulit bunai beniat, demen lepas aiq leq muen. Inda awwali ghusli juz'in minal wajhi. Nah, nyeken saq lepas aiq leq bait aiq, sengaja kudu dalem angen. Niat niki dalem angen atau dalem ati. Kemudian bisuq mue, mbe entah syarat paran aran mue, mim manabiti sya'ri ra'si tulan. Nah, leq atas niki mbe oleh saq peniuan bulu niki leq atas. Terus jok samping niki leq anak kentok niki jok kiri kanan. Wajib bangkat selenseng. Selenseng niki wajib bangkat. Karena termasuk mue. Masuk mue. Kemudian di dalam membasuh mue ada istilah basuhan gurrah. Inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min asaril wudu. Faman istata'a minkum ayyutila ghurratahu falyaf'al. Araq di dalam berwudu niki termasuk basuhan gurrah dan basuhan tahjil. Mana basuhan gurrah itu? Nah, kembali. Kan basuhan wajib kan entak mulai peniuan bulu jok atas. Kemudian jok kanan, kentok sini. Kemudian telinga, eh, bukan telinga. Sangkok niki. Nah, sunat tepelebih. Apa itu basuhan gurrah? Basuhan gurrah adalah melebih luaskan basuhan fardu pada wajah. Itulah basuhan gurrah. Napi kena basuhan gurrah? Sekali-sekali melebih luaskan basuhan fardu pada wajah. Nah, sangkaq maraq niki kita. Jok atas, adin lebih jok atas, jangke bakat ulun bagian depan. Ojok samping kiri kanan, adin bakat bikin kan ketok waktu saq seraup. Waktu saq bisuq mue lebih jok atas, jok bawah lebih dateng belong. Bahasa dalam kitab niki, Fathul Muin niki, niki sikit I'anatut Thalibin, mau tanya jawab araq sikit Anwarul Masalik. Jadi berembe entan seraup saq basuhan gurrah niki. Nah, niki cara. Laguq inget, dendeq sere Pak Puteq nun deh. Bulu puteq. Ndar rambok ya aman wah. Ambil air nggih, niki. Ambil, mue aiq nu sederhana. Dendeq saq aper-aper musim ujan. Hus, hus. Ha, tejemit walaupun, walau kana fi tarfi nahrin katanya. Walaupun dia di tepi sungai. Lueq aiq kan, tapi tetap bejemit. Supaya tidak termasuk kita israf berlebihan. Ambil air. Atas ton lepas aiq nun. Sengaja kudu fardu kerana Allah misal. Pulang. Kacamata ni kelalah malik ni. Sengaja kudu. Luar. Nu bakat bagi ketok. Pulang sekeq wah. Due wah. Telu wah. Nah, kan bakat bagi kentok. Nah, entan saq bakat bagi kentok niki itu disebut bakat bagi kentok, jok atas bakat bagi ulun saq depan, jok bawaq bakat bagi, jok kiri bakat bagi kentok deduan, jok bawaq bagi belong, itulah yang disebut dengan basuhan gurrah. Ingat atas taoqn telepas, sunat ini afdal. Ini batur haram. Dan sekalian. Pokoknya saya osok. Pek, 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 pek. Atas. Rapi model tejari seraup. Nggih, iya, batur waharan. Nah, kemudian demen niki basuhan gurah. Ingat, sangkaq baris terangang, kentok niki lamun tuduq sunat jangke bakat jangke 12 kali. Berembe tanaq 12 kali, nah, iling baris. Nah, belum, masih belum sampai ke yang lanjutan. Kita bahas juga masalah dua sunat lamun tuduq adeq bakat kentok jangke 12 kali. Berembe modelnya 12 kali. Baru kenyeken saq seraup, telu kali tejaq seraup, milu neng kentok niki bakat telu kali. Nah, kan model haq baru nu. Telu wah sekeq, telu wah mauq. Waktu ntang ngiring sapu ulu, usap ulu ente. Sunat nia bakat telu kali masih. Kan mun dengan malik tebukain, malik senggitar rambut aru. Nyeken saq sapu ulu, paling kurang lamun sapu ulu niki kan angkat ambakat arah suat doang. Aiq mule sah wah. Nah, tapi ada yang saq jeneng serius, sungguh-sungguh, dan tang ngiring aturang bakti jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ikuti basuhan yang sempurna. Nah, cara yang sempurna makin iling gati. Nah, ambil air, lihat niki. Bait aiq. Coba perhatikan, baris ni mau ambil air. Nah, airnya niki dibuang. Karena dalam Quran mengatakan, "Wamsahu biru'usikum." Diusap, bukan dibasuh. Ndeq tebesoq ulu niki, diusap. Bok kanggo jaq tebesoq, tapi lebih afdal dia disapu. Berarti disapu itu kan dengan bekas-bekas air. Ambil air, buang airnya. Nah, terus ini. Nah, niki. Nah, mangkin yang bakat kentok temilu malik. Lamun mame maraq tiang haq koteq bulun, sunat balik lagi. Nah, ia kenan dalam kitab Anwar niki, "Bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta zahaba bihima ila qafahu, summa zahaba bihima ila qafahu, summa raddahuma ila makanil ladzi bada'a minhu." Nah, ia bahasa dalam kitab niki. Jadi, niki basuh ulu yang sempurna. Ambil air, buang airnya. Nah, bakat kentok temilu malik. Sekeq wah. Dua. Telu. Nah, niki. Niki ya uduk yang sempurna. Laguq lamun dengan bini saq kontek jamaah bini saq belo bulun malah pelinggih sami, cukup ke belakang saja. Cukup jok muri doang. Kan pelungguh sami. Nah, lamun jamaah bini saq belo bulun malah pelinggih, cukup ke belakang saja, ndak usah kembali. Ambil, buang airnya. Sekeq. Dua. Telu. Nah, itu yang lamun mame saq kontek bulun maraq tiang, ye saq tulak malik. Nah. Kembin. Nah, munane baris tang coba berencana madiq baris, tang coba marik tin. Ya tang periksa dia inti-inti dan tende uduk baris. Wah, jaq kudu sama nuntan atau endi. Menik, mari niki masalah. Adeq ni lemu sama tang ngiring, napi aran, terimaq maraq niki, adeq terus ie tentang ngiring aturan bakti jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tang ngiring amalan. Ndeq tetu tengaq inte de bareh mun paran ne jage. Adeq saq lain pahalen ilmu, lain pahalen amal. Al-ilmu bila amalin kasyajari Lamun ilmu sandin tamalang, teumpamayang lolong gayuq ndaraq buan. Lamun buan ndeq naraq jari nepuk, goyo pusuk daun ia araq jari serebuk. Taon tang belagu tiang. Umparan kita penyanyi jago. Nah, iya, wah, niki iya jari guru tang tiang, Tuan Guru Waris, Tuan Guru Abdul Waris. Nah, kembali. Baruq nyegan saq bisuq mue, telu kali jaq bisuq mue, milun bakat kentok telu kali. Baruq kenyegan saq sapuq ulu atau besoq ulu, telu kali tebesoq ulu, milun kentok telu kali. Telu terombok telu pira jarin? Enam wah baun, enam wah maun. Masalah kentok ni, masalah kentok. Sekarang berembe ampoq jangka 12 kan, 12 kali kentok niki. Nyek kan terus giliran nia mangkin besoq kan, besoq kentok atau sapuq kentok. Caranya mangkin ambil air, buang juga airnya. Nah, terus niki, tejuk niki kiri kanan tertamak dua lubang kentok. Nah, terus kelokok embe ton saq araq lekuk-lekuk kentok niki. Nah, terus terakhir niki ina nima niki usap bungkak kentok niki. Nah, wan senun terus tekekep. Nah, niki yang kan adeng-adeng. Mun tiang saq biasa jajamat seno. Ambil air buang. Dua. Dan dengan ni separuh tang sagitai anu. Maran dengan goncang sepeda. Nah, artinya begini para hadirin. Adeq na lamun te ngaji, syukur lah ngaji maraq niki. Terus adeq naraq ruan berubah, perubahan, peningkatan cara ibadah berwudu maraq abang. Wi oke sudah yang kemarin-kemarin itu wallahu a'lam. Laguq mangkin wah taq teterangang, mangkin laguq hal-hal saq baruq niki menjadi lebih sempur. Sah wah sawi-wi nu nyana. Sah laguq mele tadi lebih serius, lebih sungguh-sungguh dan ngiring ngaturang bakti jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu melalui basuh kepala, basuh muka yang dengan gurrohnya, basuh telinga yang sempurna. Nah, kemudian telu kali dengan besoq kentok, nggih. Oneq waktu mue dah telu kali milu kentok. Nyeken sapuq ulu telu kali mau milu kentok. Telu terombok telu jari enam. Besoq kentok saq mule khusus giliran nia telu kali. Telu terombok telu terombok telu jari siwaq. Nah, terakhir entan saq ngiring kekep baru papan saq kene. Anu menu kan. Nah, kekep telu kali. Sekeq. Dua. Telu. Telu kali tebesoq kentok, telu kali tebesoq kentok saq mule giliran nia. Tekekep telu ka. Nah, siwaq terombok telu jari 12. Alhamdulillah. Itu ilmu. Ilmu itu mau diamalkan atau tidak, tetap menjadi cahaya di dalam kubur maupun cahaya di hari kiamat dan pangkat di sisi Allah di dalam sor. Angkatnya enggak bang suaranya. Jam pira ya? Dia bunga bang suaranya mana? Oh, mayit no. Nggih. Tik memang tengari dap niki. Nah, kali sekali amalan baru niki nggih, iya entan sida wudu. Sang ndeq tangaq eman jaga ya bau madeq jari niki ndeq tangaq tao mareq tiang silit si ibu lah nggih. Jadi mben tentang saq matur baru sapu, beseraup adeq jangke bakat biku beke dalem kan dateng kantong ditemuan saat ulu saat mudah dateng belong. Kemudian nyeket saq ngiring sapu ulu adeq bakat beke kan tu. Kemudian ke saq besoq kentok maraq baru terus terakhir kekep telu kali jari 12. Man ta'allama baban minal ilmi liya'mala bihi wa yu'allimahu ghairahu kana khairul lahu min alfi rak'atin raka'aha. Sai-sai lalo ngaji, saq meno lalo kelueq siaran, araq sekeq bau sin tangkep. Amalan ke terus, maka penangkepan ilmu saq sekeq baru niki beleqan pahalen siq sembahyang sunat 1000 rakaat. Umpamane jaga. Lebih-lebih bulan Ramadan. Lebih. Pahala lengkap wah, setahun sembahyang sunat. Malik kita ngerti mun amalan 1000 rakaat. Oh, masya Allah. Niki siq beleq pahalen dengan lalo ngaji. Niki siq beleq pahalen dengan berilmu. Nah, oleh karena itu rame-rame, rame-rame. Nah, pedas baru niki nggih. Nah, artinya maraq niki, mun jamaah laki, anak saq berikut ni selaput. Lamun mame mudin dia tak esah jaq esah saq ngulu jaq jamaah-jamaah baru. Kecetik, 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 kecetik. Ya sah-sah sajalah, karena pokoknya yang penting di sekitar kepala. Laguq adeq saq araq, ruen kedung tetep tepengaji, adeq araq perkembangan ke lebih kemajuan tang ngiring ngaturang bakti jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan saq ndeq bakat sinar rambok tang si anu rekaman ini. Nah, niki pedasnya. Nah, sekarang itu basuhan guroh. Sementara matur baru, leq basuhan muat, terhadap basuhan guroh. Sekarang ada namanya basuhan tahjil. Napi kena tahjil, mbe tong begaduh endah tahjil. Tahjil niki adalah, kalau dalam hadisnya muhajjalin. Tahjil niki ada tong berlaku papan saq besoq betek dait besoq nae. Ie tao basuhan tahjil. Mbe jari ntaq model care dengan basuhan tahjil dalem besoq betek? Saq wajib entah siku, wajib. Nah, atasan, lebihan. Lebih atasan lain. Niki entah saq wajib, entah siku ilal mirfaqain. Nah, mu pelebih entah niki. Atau entah deket toaq. Memang harus begitu. Isti'abul adud, katanya dalam kitab Fathul Mu'in. Napi kenen adud? Lengan atas. Meratakan lengan atas. Niki adalah lengan, niki lengan bawah. Niki lengan atas. Nah, entah wajib lengan, selapuq lengan bawah sampai siku, entah afdol, sunat, basuhan tahjilnya sampai lengan atas. Betek saq atas niki, lengan atas. Ngawan betek saq atas. Bis rate niki. Itulah basuhan tahjil. Itulah basuhan tahjil. Muye tedeng ngulu lawan adin sempurna. Kemudian, lamun tebesoq nae, entah wajib ilal ka'bain, entah maten naen. Nah, basuhan tahjilnya pada basuhan nae, yaitu isti'abus saq, katanya dalam kitab. Napi kenen isti'abus saq, paling afdol meratakan seluruh betis. Sampai bawah jengkut sekediq lah. Atas, dateng atas, dateng. Nah, pedas niki jawab ini. Alhamdulillah. Mandi tak secara berekeng-rekeng. Ben pahala lengkap dalam ngaji. Lain pahala saq serminang kecemot seneng tegitaq guru tu. Dakaq jaq rambok-rambok guru seneng. Lain pahalen majelisnya, lain pahalen saja saq ucap salam, lain pahalen saja dengah siaran. Nah, niki. Lueq langan pahalen dengan mauq lalo ngaji niki. Lamun dah ninggal dunia, girang lalo ngaji. Sudah jaminan Rasulullah, "Man mata fi talabil ilmi mata syahidan walau ala firasyi." Sai-sai mati dalam keadaan girang lalo ngaji, maka dia mati syahid, walaupun waktu saq mati niki mati di dalam bale, di atas lasah. Laguq wah ntaq biase lalo ngaji. Mun napi kelebihan dengan mati syahid, mati lalo ngaji? Bahasa dalam kitab I'anatut Talibin juz 2, halaman 107, "Innal arwah ala khamsati aqsamin. Arwahul anbiya, wa arwahus syuhada, wa arwahul muti'in, wa arwahul usat minal mu'minin, wa arwahul kuffar." Nyawa niki lamun bekelin dait awak, nasib nyawa niki sendeqman kiamat terbagi jari lima macam. Nyawa para nabi rasul, nyawa dengan saq mati syahid, nyawa dengan saq mati taat laguq ndeq mati syahid, nyawa dengan saq maksiat saq ndeqman tampunang dosa, dait nyawa dengan kafir. Lamun nyawa dengan saq mati syahid, mati lalo ngaji, demen doang ninggal dunia, tekirimang siq Allah Taala kemanukan hijau di dalam sorga, ia jauq nyawa tama dalam sorga, mengembara di dalam sorga. Mauq kelorang makanan sorga, enem aiq kokoq sorga, demen kemalem jaq, nyawa dengan saq mati syahid lalo ngaji niki tepoloq siq Allah Subhanahu wa Taala di tempat yang istimewa, yaitu di bawah naungan Arsyur Rahman sampai jelo kiamat. Anu, senang betul. Angkat de pacu-pacu. Jadi kita bisa daftar mati syahid. Berembe ente berdaftar mati syahid, sai-sai tama dalam majelis pengajian, dia sudah terdaftar mati syahid. Nah, jaga gati daftar mati syahid niki yang sudah dicatat oleh malaikat. Berembe ente terjaga dengan cara istiqomah. Ini coret laun, nane ngaji lemaq, malik saq ngerampek kali sekali tu dah. Laleng-laleng 6 bulan. Tapus nenu jan. Wah, ngoneq lalo, naruh ni jan dem pacu ni jan. Wah, saq catet-catet, hapus. Nah, laguq mu, lagi sekali, ia kemurahan Allah Taala. Tiang pelungguh sami istiqomah lalo ngaji. Mate sangkaq terima seneng lah bae. Terima seneng. Cuma lalo ngaji ni adeq ikhlas. Ikhlas, tetu-tetu ente. Pertama niat lalo ngaji niki adeq saq kenaq gamaq, berembe entan te berajah, berembe entan adeq saq ketaon ente dengan turang bakti jok Allah Subhanahu. Jadi lamun te ngaji niki nyeke lalo akui dit bahwa tiang pelinggih sami ndeqman tao, ndeqman dait, ndeqman kenaq ente ibadah. Sangkaq lamun dengan ngaji maraq niki, muaraq taon salah-salah dan sembahyang, puasa, lapuq, temaapang. Kenapa? Karena tetu jaq ndeq tao, ndeq kenaq ente sembahyang salat, laguq tetep pengkaye lalo ngaji. Ie langan dateng periak asih Allah Taala, maapang sare-sare salat-salat, salat saq baruq. Nah, kenapa? Karena dengan saq ndeq ketaq salaq enten ibadah sopoq due, laguq tetep lalo ngaji, itu yang disebut dengan jahil tolib. Jahil tolib. Napi kena jahil tolib? Tetu ndeq tao, laguq tetep lalo ngaji. Ninane ndeq tao enten ibadah. Lueq enten salah-salah. Malik kena ndeq lalo ngaji. Ndak bisa dimaafkan, ndak ada jalan. Tidak ada maaf bagimu. Ie termasuk jahil murakkab. Napi kena jahil murakkab? Jahil yang bersusun. Ndeq lalo, ndeq ketaon ndeq tao, malik ndeq lalo, maka jahil yang bersusun. Ya, jahil saq berutun berendet. Nah, niki. Nah, mangkin sekediq masalah, kan baruq wah telaguang, napi aran? Rukun sembahyang. Araq istilah dalam sembahyang kan i'tidal. Apa itu i'tidal? I'tidal adalah, al-i'tidalu huwa raf'u minar ruku' hatta ta'tadila qa'iman. Nah, itulah rukun. Ie aran i'tidal. Napi kena i'tidal? Taek saq uleq ruku' saq kena, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu." Ndot seberaq juluq tumaninah nganjeng, baru temenyungkur lalo sujud. Mana ni contohang nggih? Bismillah. Nah, kan mbe naran iktidal? Musrini nak tejantut bae anu ni anu. Himbung keleo de bekembe. Ane, mumbe ne lain ane. Ane, mbe ne lain. Nah, ini iktidal. Kan saq aran iktidal ni. Allahu Akbar. Niki toq kedung saq iktidal nggih, niki ntan iman. Jadi sunat terhampar dan sederhana. Ndeq-ndeq rapet laloq pemeni cepet, ndeq-ndeq renggang laloq menu. Ni, ni, jejengku. Nah, iling, niki kedung saq anu jadi. Puluq ime leq jejengku. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sekarang iktidal. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Nah, ndot seberaq juluq tumakninah, baruq menyungkur lalu sujud. Arti ndeq-ndeq side saq manteng keluarge ntang to bale. Ndeq-ndeq side saq manteng keluarge ntang leq bale. Coba care ni iktidal, coba. Care ni to bale. Care ni nggih. Meninten coba sembahyang iktidal. Tujuh. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim. Subhana. Sami Allahu liman. Lamun ie ntan iktidal sembahyang, maka ndeq ne sah iktidal. Lamun ndeq sah iktidal, ndeq ne sah sembahyang. Nah, ni mun ndeq lalo ngaji, mbe ndeq tao, mun ndeq lalo ngaji, jahil murakab, tidak bisa dimaafkan, ndeq ne sah sembahyang. Namun besaq base neni kelueqan, mutang paran jaq ndeq naraq. Mutang paran jaq keluarge tiang doang tobat. Nah, ini sekarang. Mbe jan lain endah gupuh lalo, ya lalo boyaq maguq. Nah, itu sebabnya. Tiang sudah bayangkan ini, dan ternyata di mana-mana banyak. Pertama, kebiasaan, kedua, karena ndeq naraq, malik kene ndeq lalo, nah, ndeq gamat nina. Malik model terawih saq arwah kelitus ili jari nane ni. Selo benten teterawih, mare biase-biase mbe naq telai. Kaling saq manten leq Temboro jage ton saq kene 30 juz nusin 8 jam terawih. Dan dia pakai Al-Quran 30 juz jari anu. Ada kan di anu, di YouTube itu. 30 juz Quran jari ayat. Mangke tepilih wah imam-imam saq ngapal-ngapal, makmum siap. 8 jam terawih. Ni ite murintan tobat laguq mudahan saq ndaratin, saq bajang-bajang nun. Mun naq linsiran jari imam payen samne. Ente lengoq imam, lamun linsiran tentu ya nade kenen, endi terawih terus. Lamun bajang-bajangan jari imam saq mengebutan. Oh iya, wah, tiang ane ja. Muni. No pada doang. Jari maraq niki jamaah bini. Adeq tesaq ibadah niki pertama nesah lah julu, dendeq lah afdal lalo julu misal. Yang sah lah julu. Artinya dendeq saq lueq doang pegawean begonteng tais di keruan ruku sujud petihan di keruan putu tunggakan. Lueq jaq tetu entan beruku sujud laguq ndeq nesah, make sok maken tupas, ie saq mauq tupas siq batu begelompok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baru tipaq mulai bismillah. Wa anta waladdo. Burung laku lagi imam. Sangke ie ampun saq nirok doang. Ente lengo imam, sai jari imam itu. Nah, artinya seperti itu nggih. Selo-selo adeng-adeng. Maraq niki jamaah bini. Terawih kan nu sunat. Anu sunat terawih. Lelah dengan jeng kanggo sembahyang tokol terawih. Ndaq kade sehat ampoq. Saq ndeq tekanggo tokol sembahyang, ndeq tekanggo sembahyang tokol, sembahyang fardu ndeq dengan saq sehat. Jadi sembahyang zohor, magrib, isya, subuh wajib tenganjeng lamun tesehat. Lamun ndeq mampu nganjeng siq penyakit jage, kanggo tokol sembahyang fardu, bace Petih tokol. Ndeq tao tokol, tindoq. Berat penyakit. Ndeq tao tindoq, nyelili mustalqian, ngalaq andang kiblat. Anu, ngetasang galeng adi semua andang kiblat. Ndeq tao berat ne bace-bace Petih siq anu biwih, kanggo tebace isiq angen. Ya sembahyang isiq angen, ruku sujud isiq kedipan mata, fa bi tarfi ainin. Dengan kedipan mata, ye siq ruku sujud, leq dengan saq penyakit, ndeq tao kedipan mata siq ruku sujud, ndeq tao bace siq angen, maka wah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya makna manik Nabi sakana, "As-salatu wajibun ma dama aqluhu sabitun." Berembe-rembe keberat penyakit, lamun sembahyang ye tetep wajib selama akal masih ada. Lamun puase je, sakit pinang doang kanggo de wah ndeq puase. Laguq lamun sembahyang, dakat pinang wajib sembahyang. Lamun sakit, pinang, apalagi nak beratan, kanggo ndeq puase, wajib kada. Nah, itu siq berat searan sembahyang. Nah, oleh karena itu tukang tunggu dengan sakit, beleq pahale. Tukang tunggu-tunggu penyakit niki. Tunggu papuq, saq araq jari tegur. Papuq, araq waktu niki papuq, siq tengudut, pengudut dan nggih, oh, ane, baik. Saq bejango-jango niki, mut bejango, ya, mut sunat bejango, mut bejango niki sunat tejauq makanan. Jari angkelorang isiq dengan saq sakit, dait dengan saq tukang tunggu. Maren beling kita saq bejango ni jet lueq saq penyatu ne nu sembih engke. Iya pun manik Nabi, "Man ada maridan faka'annama fi makhrafatil jannah." Sai-sai dengan jangok dengan sakit, lampaq lalu jangok dengan sakit, seolah-olah dia berjalan ke taman surga. Jangok dengan sakit. Laguq ikhlas-ikhlas ente bejango. Mbe model ikhlas, ndeq tepandang makanan saq di satu baris dengan saq ngepet satu. Karena manik Nabi, "Man ada maridan fala yakul indahu syai'an." Sai-sai jangok dengan sakit, ndeq bekeloran tuleq deket dengan sakit nu. Fa in akala indahu syai'an fala sawaba lahu. Lamun bekeloran leq deket dengan sakit nu, make ndeq araq pahalen bejango telang. Taman sorge nu telang. Iya laguq kemele ten niki tuan guru bas nu apel, kadang-kadang es Extra Joss, es cendol masem siq tesatu, saq bejango, saq bejango ni tesatu. Mu elon noh begrepet ni waskobo. Si bagus si satu gaya. Tahan, tahan, tahan. Demi taman sorge. Iya laguq ndeq tahan ni wah. Elor nu wah. Wah basaq ni anu jilbab nu siq elor. Andi na tadung siq kobo wah setengah kobo wah elor. Isiq melet lalu siq makanan apa ru. Berembe enten semudah melet lalu. Angkat enu makanan tu deket nu angkat. Dopok ngeten tu ngurimbali. Museman side. Keseman. Nah, artinya seperti itu. Ndeq bagus dengan bekeloran leq deket dengan sakit. Kembin. Sesuai dengan manik Nabi saq baruq di dalam kitab Tanqihul Qaul. Kemben, din cocok dengan beseneng-seneng siq makanan bekeloran leq deket dengan sakit, dengan sakit niki kenyeken susah melet bekeloran laguq ndeq mampu. Jadi tidak level, tidak sesuai dengan sakit melet tiang pelungguh sami beseneng-seneng. Makanya Nabi sudah menggariskan. Nah, jadi lemaq lamun berembe entan bejango jauq makanan. Laguq din ndeq kintur-kintur eno. Walaupun dia suruh, dia terima, tidak bisa. Pahala jadi korban. Kemudian balik. Nah, tiang biasanya kalau pengajian maraq baruq pengajian leq Jelantik, jamaah saq leq Jelantik niki baruq kurang lebih 2000. Ya, kurang lebih lah itu di Jelantik. Oh iya, oleh jam 7 jangke jam 9. Nah, kita diminta mungkin ada usul-usul, tanya jawab. Sang araq muda simpen nane, sila tecoba-coba yang mudah saq tao jawab, lamun ndeq tao jawab, lamun tang nunasang leq Adinda Al-Mukarramah. Sila dia berdua. Tiang? Mitrah. Zakat anu, mau merampek kuwi. Oh, iya. Seton. Seton mau. Basen dalam kitab, nisab saq wajib tejekatang juga, ande binatang, ande bedoe unte lime, wajib bezekat. Bedoe sampi 30, wajib bezekat. Pire sampi ente? Bedoe ente bembeq 40, wajib tejekatang. Pire bembeq de? Iya, selapuq ndeq araq, Bang. Kenten. Nanggan binatang saq wajib tejekatang, unte, sampi, dait bembeq. Sama dengan sapi, sama. Pada itu, itu dikiaskan, dikiaskan sampi dait kao sama. Artinya, mun bedoe kao 30, dijakatkan. Nah, bembeq dait kiblas sama. Namun, lamun tanaman-tanaman, embe saq wajib tejekatang, termasuk pare. Gabah wajib tejekatang. Pire sin tejekatang gabah niki, basen dalam kitab Fathul Muin, lamun temauq nisab gabah niki dalam bentuk beras, 300 so'in. Nah, ini dia. 300 so'in, 300 gantang. 300 gantang niki beras dalam bentuk beras, jadi telerang. Misal tengah elerang entan. 300 gantang niki sama dengan 720 kilogram beras. Atau 7 kintal 20 kilogram beras. Nah, setelah diteliti, 720 kilogram beras niki, araq pire yaq teler gabah ampoq temauq 7 kintal 20 kilo, kan begitu. Nah, setelah dihitung-hitung, dihitung-hitung, kurang lebih seton setengah. Seton setengah yaq temauq begabah, saq baruq gabah leq bangket, ie ampoq yaq bejekat. Nah, lamun dalam bentuk kering giling, nah, gabah kering giling sekitar 12 kuintal. Dalam bentuk kering giling saq siap teheler. Tapi lamun dalam bentuk baruq terampek, sekintal, seton setengah. Artinya lamun mauq seton, dineman wajib jekat. Ya kena nenu. Kan ben, karena masih kurang nisab. Masih kurang nisab. Nah, pada lagi, lamun dia mauq seton, 11 kintal, dineman masih. Dalam bentuk gabah basah. Dineman. Iya laguq kemele, tang no tuan guru adeq tang searaq, gabah ruan syukur tang leq Allah Taala saq mauq seton dua, seton atau 11 kintal niki, mele tang searaq ruan tang. Nah, baun sekedar bebeng ojok batur pire jaq, tapi itu atas nama sodakoh, bukan atas nama zakat. Nah, mun ane te bezekat, kanggo ndaq bezekat ojok anak te, kanggo ndaq bezekat ojok amaq te, kanggo ndaq bezekat ojok papuq te, kanggo ndaq bezekat ojok bain te. Ndeq kanggo. Ndeq kanggo dengan bezekat ojok anak, ndeq ojok bain, jok papuq, amaq, inan, papuq, bain, balon, toker, goneng, letit, kecerit. Kan, inaq, amaq, papuq, balon, embiq, keletiq, toker, goneng, kecerit, kecerut. Terus ke atas. Nah, garis lurus dari atas ke bawah. Begitu juga anak, bain, balon, apa dijaga orang Jawa, itu garis lurus keturunan niki ndeq kanggo saling ngebeng zakat, baik zakat gabah maupun zakat fitrah. Nah, niki. Tiang pade doang, ndeq bau. Ndeq kanggo dengan mitrah ojok papuqn, ndeq kanggo bepitrah ojok balon, ndeq kanggo pitrah ojok bain, ndeq kanggo pitrah ojok anak. Kembe nampun ndeq kanggo mitrah ojok inaq amaq kanggo. Karena wah mule kewajiban anak bayi niki ie runguq inaq amaq, ndeq serinih nie tunggu fitrah. Lamun naq tunggu fitrah dengan pun naq tanjaq inaq amaq, mun to sekali setahun daya tanjaq. Bilang jelo nie jaq tanjaq, bilang jelo, ndeq jaq bilang jelo, bilang minggu. Laguq langan saq lainan. Bilang jelo terunguq inaq amaq, ndeq tunggu fitrah. Nah, ie ampun dari sisi hukum, kembe ampun ndeq kanggo mitrah ojok inaq amaq, papuq, balon, garis lurus atau bayi anak, karena wah mule kewajiban tang ngiring saling runguq keluarga garis lurus ke atas bawah ini, wah mule kewajiban tiaq saling runguq, ndeq serinih tunggu zakat fitrah atau zakat selain. Ie no laguq wah kedung menurut nani tonggo berembe. Kanggo laguq lain, noh upaq ngerampek, lain zakat. Engka laguq aran bisa rapet-rapet timbe pejulu-julu aran deket-deket balik. Debak, kanggo ndaq bejekat jok Ustaz Adi, paling afdol Ustaz Adi. Ustaz Dedi. Nah, niki jadi tepedasa. Kecuali atas. Ndeq kanggo bejekat ojok inaq, amaq, papuq, balon, anak bayi ndeq kanggo. Kecuali atas nama gorimin. Mbe basen kenal gorimin? Eh, gamaq baing ke basen papuq. Mai kembe. Kendeng zakat, kendeng fitrah. Wah kemau berutang nin, wah pindah, wah kutang pindang anak koyo. Karena ada pindang anak koyo gitu. Tahu dalam pindang anak koyo? Pindang tongkol, lah sama menu-menu ndai. Pindang tongkol sing saq beguli-guli rue maraq anak koyok. Ie ampun paran aran pindang anak koyok. Namun ie unin papuq nani atau inaq lah. Eh, gamaq anak kemai wah bekelin dengan taon di inaq amaq di papuq. Mai gamaq baing kendeng zakat gabah. Misal duit gabah mau 2 ton. Kendeng zakat gabah itu tendeng fitrah mai. Kebetulan araq utang, aran wah kutang pindang anak koyok kenin. Muah 2 bulan ndeq naraq siq saur, ini mending semeliwat, mai kendeng zakat. Kanggo atas nama siq tebayah utang. Walaupun jaq ojok inaq, amaq, papuq, bai, toker, goneng, kembe, keletik, cerit. Tak baru nun. Ingat, atas nama sin tulung bayah utang. Laguq maru moni uni jaq. Mai gamaq anak baing, anak, mai gamaq baing ke, endeng jekat, endeng fitrah. Ndeq naraq yaq periap, ndeq naraq yaq kelaq api, ndeq araq kekentelan mai, kendeng fitrah, endeng zekat. Mun nebeng isiq anak, mun nebeng isiq bain, tidak sah. Lamun kelorang yang jadi nesah, lamun sina bayah utang jaq sah, kanggo. Lamun ojok semeton kanggo, pisaq kanggo, tiang kanggo. Pokok ndeq nina amaq keturunan garis lurus ke atas, ke bawah. Pisang kanggo, semeton kanggo. Anak semeton kanggo. Berayen kanggo. Tunasan, lamun bai misal tuntut ilmu, ndeq bau langanan. Bai tuntut ilmu, ya lalu ngaji. Nggih, bau niki ya. Bau. Sir bantu dengan lalu ngaji. Bai. Bisa. No, kerame sedan dia berunding. Masalah. Ane dia berunding julu baru sekali-kali sida usulan. Sila dia murid dia berunding tanggap yang dia berunding kesempatan. Nah, sila. Ya, bagus. Dengar gati. Lain dengar kalimat. Jadi kita ditanya, pastikan dulu kalimatnya. Coba ulang, Papu. Araq bedoen sida anak. Ia linda bersedekah atau linda berjekat? Ia linda mitrah anak. Anak denu. Nah, iya baru-baru nu dembau. Mau fitrah langan. Oh. Kan fitrah nu. Oh, marang nggih. Fitrah aja kanan. Araq anak atau bayi baca jaga taun. Pada lain taun lah uni julu. Mun ie tebeng fitrah isi niki lah uni salah seke. Tebeng fitrah isi Ustaz Edi. Baik. Tebeng fitrah jok si Ustaz Edi jok papu sabarun. Mudah mena tebeng fitrah sabarun papun menebeng ya terus anak ba itu jak boleh. Fitrah pelinggih de sandi kanggo jok ketu. Lamun fitrah nia ni juga nak terima de. Dendeq de mitrah, dendeq de beng anak bayi no fitrah de mesa dimbau. Nggih, iya wah kena niki papu. Andin cewek-cewek niki misal, arah beli-beli niki. Tunas kan papu, kan ina. Papu, wah tang utang kincu. Misal nina ni wah selalu ini. Wah tang wah utang kincu lima kecopok. Mau ke ngonen, dia nama bayah kincu nun wah 3 bulan. Kanggo dia kan berutang. Kanggo tebeng zakat fitrah maupun zakat gabah sabarun atas nama sina bayah ojok anak sabarun. Ingat, garisnya hanya satu. Dendeq zakat fitrah nun yang kelorang itu anding kanggo. Ojok anak, onyak bain tadoi ina amaq papu jok atas. Lamun sina bayah utang ya kang atau atas nama ibnu sabil dengan musafir kanggo. Mbe kena musafir. Araq nane inaq tu meru tu Sumbawa, KTP wah tu, kadus wah tu. Muali tu ziarah ojok Kuang Mayung lebaran. Kanggo tebeng fitrah atas nama ibnu sabil atau musafir. Kan merantau ojok ditu dengan tu kadus tu Sumbawa. Nah, araq malik, no, tiang ni ada yang berunding dulu, no. Ni kalau no bagus rankingan, ada yang julu banyak kesempatan. Yang apa? Saq rukuq madan naen 45, lampaq 5. Waktu saq rukuq madan, oh iya, iya, ngerti sudah dia. Kan usah ni nun. Oh iya, salin kaset nanti. Kejauh limpelai lah sini dengan ke mitrah di sini. Ah, entah apa-apa lah. Basen dalam kitab Anwarul Masalik. Lamun terukuq niki makruh ime niki terlalu rendah, lebih dari jengku. Makruh bawa lalu lain tepuluq ime sama ni kena kan? Sakan meni kena, nane rukuq nane, rukuq. Mun tulah ime meni. Nah, niki makruh. Napi kenan makruh? Lueq lain telang pahalen sembahyang. Anjak sah no sembahyang. Sah. Laguq lueq lain telang pahala. Nggih. Ndeq kena jaq maraq due dengan arun dengan sampi, enggorok sampi suare. Serius lalu muslung dengan anu polo iman oleh jan. Nggih. Kanggo laguq telang pahala anu duit jang. Oh, kanggo lamun mentoan ya. Meno mentoaq de kanggo, menantu kanggo. Nggih, enggak garis sebenar. Saq garis lurus ojok atas, ojok bawaq. Embe aran garis lurus ojok atas, ojok bawaq. Jok atas, inaq, amaq, papuq, baiq, terus jok atas. Ojok bawaq, anak, baiq, dan baloq, dan seterusnya. Iye saq ndeq kanggo garis lurus. Engkembe dikewaq batur. Nah. Sing saq kembe? Oh, senine semame ndeq bekewaqan. Menungan nah kan. Oh, dengan ondeq bekewaqan. Ndeq anggeplah kancen begubuk. Besiaq jan. Cuma betedoqan, laguq bekewaqan. Betedoqan, begedekan, beunit julu. Oh, jadi beda kan. Araq dengan saq memang ndeq ngeraos karena memang ndeq bekewaqan. Berarti itu kan begedekan. Araq dengan saq ndeq salah ngaring ngeraos karena mule ndeq putih pengera. Ah, itu tinggal pelinggih sekarang. Laguq andin dengan saq ndeq ngeraos, ndeq bekewaqan gara-gara begedekan. Mun ndeq seling kewaq jangke telu empat jelo, seminggu jangke lebih-lebih. Bulan niki atau bulan Sa'ban sawi. Selapuq dengan tampunang dosen kecuali dengan qati'u rahimin. Dengan saq ndeq bekewaq, ndeq mauq tampunang dosen. Ni ngelek terus dosen. Ni ini kan dengan senine semamen kancen ndeq bekewaq. Mu berembe enten de sere gaweq kemalem. Ya Allah, laguq ngana. Mun ie pacuan ngana. Tersebut dalam kitab Irsyadul Ibad. Bahasa dalam kitab Irsyadul Ibad. Dengan saq kancen te ndeq bekewaqan enu, saq gedek-gedekang te nu. Sunat tegorokang manuk ater. Sai-sai dengan tegedekang isiq batur mun periapang dalam kitab Irsyadul Ibad, lemaq leq jelo kiamat yaq tekican celulun tame surge. Saq ngater baruq nu. Nu jaq terimaq atau ndeq, itulah laguq dia demi karena Allah saja. Kan searan tekewaq batur belum tentu tekewaq ite. Dakaq tendeng maaf, belum tentu temaafang ite. Lah penting tuah endeng maaf, tunas maaf, maka itu kita mendapat pahala. Saq ndeq maaf batur, ie tetep mauq do. Berarti kie kan ndeq semen masalah. Ndeq karena ndeq bekewaq, mu cuma tie ndeq semen. Mu apah tejage masalah ndeq semen, wallahu a'lam. Ndeq tebagus endah saq ndeq bedemen enu, dakaq besemen-semenan. Nane kan basen dalam kitab, "Idzal taqal muslimani fatasofaha wa hamidallah." Nah, terus. Basen dalam hadis, "Idzal taqal muslimani fatasofaha wa hamidallah wa sallaya ghufira lahuma qabla ay yatafarraqa." Sai-sai bedait kancen dengan Islam, maka sunat saling lepas salam. Musa Saq bejuluan lepas salam mauq 90, saq bejawab mauq 10. Gunane lamun tande betedoan, betedoan ndeq semen piran taq seling lepas salam. Kan menu jarin. Sedangkan tanden dengan Islam niki saling lepas, hak dengan Islam sama dengan Islam. Adeq teketaone saq enem tande Islam. Saq tebesalam mbe-mbe to tebedait. Keduen tedatengine saq ngempoh mele bedait. Ketelun tebernasihat lamun mele tenasihat. Keempat puji Allah inggas basing tande sehat. Kelime tejangoq batur saq dalem kenyeke sakit. Adeq te saq inget entan ite saq eaq sakit. Keenem tatong batur saq pulang ke rahmatullah. Tulai kubur ton terimaq balesan Allah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tanaq juaq oleq taq asalang, tanaq juaq lain taq uleang, tanaq juaq oleq tebangkitang leq jelo saq karing sekali. No. Inget mate, dendeq girang ndeq bekewang. Jari tekereng-kereng lepas salam kancen Islam, lebih-lebih kance anak jari, senine anak, semame. Assalamualaikum, Ari, Dinda sayang. Waalaikumsalam, Kakanda sayang. Selamat. Sirukimen, walaupun maraq ambun talin sam. Iye laguq tiang ndeq tang mambedoe, ndeq mambedoe semame. No, Tuan Guru ninggal due taq bebalu. Tuan Guru Musain to tangan lepas salam, ape naq siruk. Sabar, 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 sabar. Nggih, mule menu ye cobe. Wah mule tegarisang siq Allah Taala, araq jari bebalu, araq jari, tapi sudahlah. Entan de saq jari bebalu niki maraq entan Rabi'atul Adawiyah. Demen jari bebalu, Rabi'atul Adawiyah niki, nane jauh ninggal semame. Molah, nane lalo ngaji. Molah kaq sembahyang sunat, puase sunat, dinarah ikaq kale nane pokokne sembahyang 1000 rakaat sejelo semalem. Aku puase bilang jelo, puase Daud, Senin Kemis, puase dahar, selapuqne puase. Wah ndeq araq siq kakaq nane, wah, lalo kaye kakaq. Laguq saq aran cobe, wah teq pacu-pacu sembahyang, pacu puase, araq doang saq menggoda karing ente. Tekene nie no pacu sembahyang, nane wah saq bebalu ni angkat pacu sembahyang lalo ngaji. Tet lalo coba pidang, nane ah mulai nah. Nah, araq masih ade ketuan, lemaq malik endih. Mutiang dakat saq leq atas meni mude paran lalo maiq doang leq atas, demenan no leq bawaq. Lelahan no dengan saq leq atas, endikan leq bawaq nerimaq doang. Mun dengan saq leq atas sing entan macem entan, ndeq nini suku. Nah, seperti itu nggih. Mun demikianlah ya bau katur munapi entan tang saq matur sopoq due niki tetu-tetu entan niki ya. Mude amalang entan saq matur wudu onen. Wudu, iktidal, adeq saq araq manfaat tang ngiring lebih bermanfaat. Malik sempurnalah pengabdian ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lain pahala ilmu, lain pahala amal ibadah. Semua adil sempurna. Nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Nah, sekadar niki, Dinda, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wallahul muwaffiq wal hadi ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jemaah kaum muslimin, setelah acara ini tutup, luar biasa, ya, ngiring lampaq pada amal ini. Mohon kesediaan dari kami Dharma. Sila ya, sudah pilih. Ini dekat. Pada waktu ini, ini dengan sama-sama baca salawat.